To Drink with Lady T. Hi everyone, welcome back to this YouTube channel, True Drinks with Lady T. It's your sister, your friend, it's your girl. This is the first time you just dey get post for YouTube, or you just come across this our channel. Please consider to hit the subscribe button, click on the notification bell so you will know anytime we put video here. Thank you so much for coming around again, and God bless you. For this our channel, na tori na we dey talk o, and na pidgin English we take dey knack our tori for here. We're not just here to talk talk, but if you share this video, I believe together we will save someone today. So my people, today na three matter na we wan chook our mouth put. The first one, we wan talk about the viral video wey be say dey go on, the crossover wey one pastor wey say him be pastor, e do. And we wan still talk about one man wey be say him own dog na him give am RIP. And the third story, we wan talk about one of our sister, Blessing, wetin happen to her. She need justice. Please, my lovely people, watch this video to the end and help us share this video because of justice for Blessing. Because wetin really happen to her, they no dey do person. So my people, let's go down to the first story. You know say this video, e dey go round, e don full everywhere. So I say make I still bring am come for my people, make una still watch am if una never see am, wetin happen and wetin una think about this crossover night concerning wetin this pastor do. Make una just watch the video small, then we will come back. So my people, I just put the video small because no be everything na im be say they go allow for here, you understand? I just say make una just see, just get the small message of wetin we dey try to talk here. You know say this crossover of 2022, the way the spirit take lead you, na you go take do am. But if you wan do am, you go do am in a proper way, because some people dey do different different kind of things, the way the spirit take lead them, and everybody go get their blessing. But this particular one, e come really go viral because e dey strange. Wey be say they carry big bowl of water put for altar, say make people come dey baff. The same water na all of them dey baff, put the same basin na dem sit down, put the same water wey this one take baff, na that one take baff, na the other one take baff. And somebody actually dey there wey be say if dem don baff finish, the other pastor, whether na the assistant pastor, I no know, that one dey use cream dey cream their body. You understand? And wetin even surprise me pass for inside, even married women, they still go there. And this married women, as they still go there, they naked dey baff. The man dey see wetin their husband pay money put. Wetin suppose to be their body wey be say e suppose to be private, e come be public. So me no understand how this Christianity dey go. I say make I bring am come for my people. Wetin una think about this crossover 2022? For the way e be say they take do their own, e dey strange from other people. I know say some people wash leg, some wash hand, some wash head for their crossover. All those ones is understandable. But this one wey be say they go total naked and use one basin of water take dey baff one same person. E no get as e be, my people. Na matter na I carry come o, make una chook una mouth put for the comment section. Wetin una think? If na you, you go allow person wey say him be man, say him be man of God, or na man of God I go call am, I no know wetin I wan call am again. Whether na pastor I go call them, I no know wetin I wan call them again because I no understand. So make una leave una comment down there and make we jump to the second story because we get a lot to talk today. So the second story be say na one man, this man na native doctor. So this particular dog, they dash am the dog, na him dey take care of the dog. So automatically the dog don become him own. And this man, they say on a very good day, this man come go drink. As he go drink, he come come back home, he enter house, he no lock door. They say e dey for him parlour there. Drink now, he come begin dey poo for him body, piss for him body. So e come be like say the smell of the poo, e come attract the small dog. They say na actually na two dog na this man get for house. One big, one small. Na the small one na the poo, e attract am. You know, shit na we dey call am. Ehen. E come attract am to come say where this smell from dey come. And the parlour door, e dey open. The pikin, e no dey house, but e be like say one of their relative, e dey house too, but e no know wetin really dey happen, not until when e hear say the man dey shout. You understand? So when the poo come attract the dog to enter the parlour to go see wetin dey bring that kind of odour come, As e reach there, see say na poo na e dey for ground. Then the dog begin dey chop am. So as the dog dey chop the shit, the poo dey come. As e dey chop am dey go, dey chop am dey go, e no know the time wey e come go chop am reach where the man jogologo dey, as Mama V dey talk am. E come chop am, come chop am finish. Na the man come dey shout. Na there the relative wey dey around come hear say, ah, wetin dey make baba dey shout? Abi all this gbomo gbomo people don come? Abi all those people wey be say na wetin dem dey call them, na dem come? So as e run reach there, na e come see say nobody dey there, say na dog na just dey chop wetin dey chop for there. Na e come shout, na dem come rush am. Before dem even see means to even carry am go hospital or even come say make dem take care of am, dem say on their way, na the man RIP. May his soul rest in peace, and may God give the family the strength to bear this great loss. No easy, no matter how e be. Papa na papa, and the way e take die so, e so painful say na e dog wey be say e train. I no know how dog wey be say dem train go come inside house, come dey find shit wey e wan chop. Wetin really happen for there, na only God na him know. So my lovely people, I no know wetin una think about the dog and the man. Make una still leave una comment down there. The comment wey una go leave today, e plenty well well. So my people, make we go down to the last story. This story na another story wey be say she really need justice. Before we start the story or before we continue, I wan play her voice record, then we will come back. Mama, good evening. Come, mama. So na wetin e get, wetin really happen, that was on Saturday night. So I dey go house. As I dey go house, I dey wait for okada wey go carry me. That was a bike. I dey wait for okada wey go carry me. So e get one guy come dey drive come, e be like say e fuel finish, something like that. E come drive enter fuel station. As e drive enter fuel station, e wan buy fuel. E be like say the guy no get cash, so e try to do transfer. The transfer no gree go. Maybe dem don sell fuel for am. So the thing come cause a lot of argument for them. So na me I come check down. I come reach there say, ah, wetin dey happen? Na him the guy come dey tell me say he dey do transfer, the transfer no gree enter, no gree go because of the network, but he dey sell fuel for am like 2,000 naira. Na I come say okay, but na the direction wey the guy dey go, na me sef I dey go. Na I come shook am for pocket. I come give the guy 2,000, say how you come take give me? Na I say okay, make he just carry me, and na the direction, the same direction we dey go, but na my house dem first reach before the guy house. So na the guy come, na I come give am 2,000. Come say okay, make he carry me reach their house, make he give me the money, say I do well for him body. So na the guy no take drop me for house. He come carry me go him house. Come say okay, make I enter. I don't no know say dem get dog for inside the compound. The guy, he no wan enter the compound. So na dem he come call, whether na him brother, he come call dem say, ah, dem don make dem come open gate for am. Na dem come tell am say dem don release dog for the compound, say dem no fit come out, dem no fit come out. So say dem no fit come out. Na the guy come call the landlord say if dey outside, make dem open gate for am, make dem carry the dog keep for cage, say he wan enter house. So dem come come down, dem come keep the dog for cage. I don't know. So all my hope na me, I wan collect money make I dey go. I dey gate, I dey the front of the gate, dey near their parlour there. I no know say na so the dog be. So na the guy enter parlour, enter bedroom, make he go bring the money, make me I dey go. Na so me I stand for the parlour. I just stand for the door of the parlour. Before I know, dog wey dem put for compound, wey e dey the compound, e don enter, e don start to dey chop me. No be small eat, no be small eat. So all of them wey dey the parlour, all of them run, because dem say even when dem dey the house, na so the dog dey threaten them. All of them run. Me, I no know say na so the dog, because I never see dog wey go dey house wey go dey chop human being. So na so the dog chop me o, no be small thing. Point of death. And the thing don hook me reach wey be say I no know whether I go survive am. Na I take hold the dog, I hold am neck, I hold am neck. I know all those big dog now. I hold am neck. Me sef, I start to dey bite the dog because the thing don too much for me. So before one of them come, they come hit the dog. Before the owner, even the person wey release the dog, wey put the dog for cage, e dey there. The person wey dey control the dog, wey the dog dey hit me. So na the person na, before e come fit push the dog go where e fit push am go, before dem come rush me go hospital. No be small injury. I even dey the hospital, the owner of the dog, e no even make attempt. If the person wey get the dog, e no even make attempt. That was on day before yesterday. Now he say him wife reach there. Dem no even ask me say, ah, how you dey cope, how much you don spend, all those stuff upon all this injury wey dog give me all my body. Dem no even talk am. Na so e be. Dem no even ask. I go take police. Dem dey carry the matter up and down, carry the matter up and down, carry the matter up and down. Dem no even do anything. So only thing I want, make you help me do. I no know wetin I wan do. I just need justice. Abeg, make una help me, because the thing, the dog too, e too hit, that is, all my body, nowhere. You understand? I want justice. Na I just want. Abeg, make una help me. Abeg. Na make me I call you. Na make me dey call you like this now. Abeg, abeg, madam, abeg. I need justice for this matter, because the dog, the wetin e do me, eh? I will send am for you, make you see am. And really, when he sent the pictures for me, oh my God. Oh, if you wan see am, if you know say you get the heart to see am, WhatsApp me, I go send the pictures for you. This our sister need justice. You understand? But I no know how she wan take get the justice, because na dog na e do am. But the dog get owner. At least all these dog, they need to license them. You understand? Because to come keep this kind of dog, I no even sure say na dog. E be like say maybe na lion or tiger. You understand? Because the way e do this our sister body, if you see am, no be wetin I go even fit put for here. Make una see. You understand? And then this our sister now, like say she know say na this kind thing na she wan come see for front. E for just leave the money, because na the man tell am say, okay, just follow me reach house, make me give you the money, then you go come go house, since e no far from your house. You take okada take go house. Na e park car for inside compound o. Na she stand for the parlour door, make the brother bring the 2,000 naira give am, make she for take go find her own way comot. But at the end, see wetin come happen. If you see wetin this dog do am, e say the owner of the dog, dem no even say how much you spend, make dem still support for money. Because if na civilized country, if person dog e bite person like that, dem must hold the owner. The owner go take responsibility. You understand? Na so e dey be. But our own Africa thing, una know say Nigeria thing dey always dey different. But the injury, e too much. E too much, you know. Na wetin una really need to see, abeg. This our sister, she need justice. She say na justice na she need, because the way the dog take rush her, sotey she and dog come dey fight, come begin, she come dey chop dog, dog dey chop am. Una don see this kind thing before? Na the heart of, she really get strong heart. If no be say she get strong heart, na so the dog for just finish her enemy, maybe dem for carry the dead body go throw away. But God come say no, she come get strength to fit follow that kind big dog, come fight, injure the dog, dog injure am, but her own injury no be here, because at first time she just dey shout as if say she go get help, but nobody gree come. Dem dey fear the dog. How e be say dog wey person put for house, even the owner wey dey take care of the dog, e dey fear am, and e dey house with people? That one no bad? That one dey bad na. Wey be say person dog, e go still dey fear e dog. According to her, e say even the owner wife, when e come see am, e come tell am say even the children no dey come out because of that dog. Which kind security dem come dey find like that? I know say the country bad, but no be the one you come still go carry another bad one come put for your compound, say make dey protect you, when the people wey dey the compound, they are not safe. E get as e be. You understand? Come to think of it, wetin come dey happen wey be say the dogs wey be say e dey Nigeria now, na human body dem come take dey feed, na human being dem come take dey feed. How dog go dey eat human being? This dog no be bush animal, na domestic animal wey be say e dey stay with people. E no suppose to be say dem go dey chop people. Okay, see the other man now wey I first talk the story, na him own personal dog na him chop him ojogologo. You understand? The African people go carry dog put for house, dem no go fit dey feed their dog well. Dem no get food wey dem go dey give am, wey be say na human being na their dog go dey feed on, domestic animal. E get as e be o. Na wetin our government really need to come chook mouth put for this dog matter. That's why I join the two matter together, because this one na dog, that one na dog. Dog no suppose to dey eat human being, because na domestic animal, no be bush animal o. For domestic animal, dog, to dey eat human, na be say the owner of those dog, dem dey feed this dog with human, because that smell is supposed to be there, wey be say dem go even refuse am. So na be say dem dey feed dem with, I no know that una understand me, because the way e take, no be say e just bite this girl and leave her, no be say e just hook am and leave her, or e hook am wait for the owner, because if na obodo oyibo dog, e go fit hook the person and wait for the owner. This one just dey chop, just dey chop am like say na meat wey dem kill throw give am say make e chop. I just tire. The thing dey tire me, the way the situation come be for that our Africa, say austerity don dey reach like that now, say dem no even get food wey dem eat remain, wey dem even give dog to eat. Na human body na dog come dey feed now. I no know wetin una think, my lovely people, about this matter, but abeg, una help us share this video. And I wan still use this opportunity take beg anybody wey go watch this video, anyhow you know say you fit take assist this our sister for justice, assist her. If na you na im no fit assist her for justice, you know somebody wey be say go fit assist her for justice, please contact me. I will give you her number, make you for fit contact her so that she go get justice. Because I actually do video call with this lady, because when I see the pictures, I no believe say na human being be this, and this person survive this injury. When we do video call, e come really show me all the injury for her body. Dem don sew am, do everything, but the pains is still there. So my lovely people, no watch this video say you no share am, and please help this our sister for justice. Na justice na she cry come. So my lovely people, I would like to stop this my video for here. Thank you so much for watching. Please don't watch this video without leaving your comment down there. Please, as you watch this video, share this video. We are not just here to talk talk. We are here to say a story that will change life, that will touch life, that will also change situation of things. If you share this video, I believe you're gonna help someone today. If you have not subscribed to our YouTube channel, please consider to hit the subscribe button, click on the notification bell so you will know anytime we put video here. And remain your sister, your friend, your girl, your pikin, anyone you call me, I dey there for you through Dreams Bright Life with Lady T. See you on our next video. Ciao, ciao. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will be your strength. Bring it to True Dreams with Lady T.